Hai guys, selamat siang guys. Kali ini saya mau mikir Zen guys. Dia sakit batuk, panas dan pilek guys. Batuk ini guys. Cobaannya guys. Jadi yang kalau batuk ini guys, ini lihat. Dari batuknya guys sudah ketahuan guys ya. Oke. Jangan lupa kita baca basmalah dulu guys dan salawat 3 kali guys. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Lalu kita doakan kepada Allah bahwasanya pasien ini ya Zen disembuhkan oleh Allah dan sehat kembali guys. Oke. Oke. Di daerah sini guys. Jadi kalau batuknya sesak, jadi di sini. Ya. Kemudian batuk lagi. Ya. Set, bawakan dulu guys. Ya. Bawakan lagi. Ini panas guys juga. Ya. Kering. Oke. Di sini guys, jadi anak kebanyakan di sini yang paling kaku di sini guys. Kenapa? Biasanya kalau anak itu susah, malam-malam dia susah tidur di sini guys. Kemudian batuk di sini. Kemudian panasnya ini bisa diturunkan, bisa bukan guys. Kita pijat di daerah di sini guys. Ini pusing di sini guys ya. Oke. Ya, sakitan semua badannya. Kamera minta Oke. Kalau sudah kebawakan dulu, oke. Ya. Lalu ke ataskan lagi, set. Kembalikan lagi. Ke ataskan kembalikan lagi.